A o le a tatou faasoa i le Afioga a le Atua e ala i le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le autu ua faatonuina mo i tatou i lenei foi taeao e faapea lona faitauina, o fanau a le Atua o tagata fealofani. Ae ua ou filifilia le fuaiupu e 7 o le Tanielu o lona mataupu e 7, fuaiupu e 9 e oo i le 12. Ua ou filifilia le fuaiupu e 7 o le Ioane, muamua le Ioane o lona mataupu e 4, a o lona fuaiupu e 7 e oo i le 12, lea ua ou filifilia e fai ma tatou matua. Muamua le Ioane o lona mataupu e 4, fuaiupu e 7, e faapea lona faitauina, Le au pele, ia tatou fealofani, aua mai le Atua le alofa. O i latou uma foi o e alolofa, ua fanau mai i latou mai le Atua. O le matua lena ua ou filifilia mo i tatou. Ae fai mai le autu, o fanau a le Atua o tagata fealofani. A fesiligia le faia i le va faale-soifuaga nei, po o le va nonofo o tagata, pe suli pe aiga, po o le a foi le siosiomaga o lo tatou ola, ona silasila lea ma tatou saili po o le a lo tatou sootaga. Po o le a le sootaga o tatou matua ma lea tagata ma lea tagata seia oo mai ia te i tatou o matua atoa ma fanau, fanau foi atoa ma matua. O le a le sootaga o oe o le uso i le uso, a o le a foi le sootaga o oe le tuafafine ma le tuagane i le va nonofo ai i le soifuaga nei. Fai mai lea o le faamatalaga po o le mau, e tasi lava le molimau faatuatuaina, e tasi foi le molimau e moni, e tasi le molimau e le mafai ona sese pe suia i le sootaga o le tagata ua na o le toto. O lona uiga o lea faamatalaga, o le sootaga o le tagata i le tagata po o lou faia o le toto. Fai mai lea o le tala, e le mafai ona fesiligia pe mafai ona aloese ai se tasi pe a oo ina mautinoa o oe ma au ma i tatou uma e tasi le toto. Lona uiga o lea faamatalaga, o le tala ua tusitusia e Ioane i lana uluai tusi, o se lapataiga fai mai le molimau a le aufai Tusi Paia, o le lapataiga i e faitau i le Tusi Paia, po o e faitau i le tusi o Ioane. O le lapataiga e fai mai nisi mau o le tusi a Ioane i lana fanau. A o le tusi lea a Ioane, lana uluai tusi ma le 2 ma le 3, e tusi mai Efeso agai i Ekalesia i Asia e 7. A o le i tuuina o ia i le motu o Patamo e nofo mau ai, pe aumau ai. Lona uiga o lea faamatalaga, ua mavae le tusiga lea a Ioane, ona ave lea faatagata o taua o le aposetolo o Ioane i le motu o Patamo. A o la e manao Ioane e fautuaina ma lapataia foi lo tatou soifua ma le ola o le Ekalesia, aemaise o le fanau a le Atua, ina ia e faaeteete i le tele o aoaoga sese. O le mea lena o lo o ua tupu i le vaitau lenei. E tiga ona iloa e le tagata e le au lona toto i se aiga, e le au lona gafa i se aiga, ae taumafai lava ina ia ofi i totonu e faaleaogaina lou siosiomaga. E le mafai ona natia i le tele o lo tatou soifuaga nei. Tiga ona le tau mai se tasi ia te i tatou, po o totonu o aiga, a ua mafai lava ona fai lau nofo i le suafa o lea aiga ma lea aiga. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, e tasi lava le sootaga o le tagata o le toto. A vaili la lou sootaga ma lou sootaga po o ta gafa, ona silasila lea i le toto. Fai mai lea o le faamatalaga, o tagata ia o la e tusi mai ai Ioane i lana fanau po o e faitau Tusi Paia, ina ia e mataalia ai. Lea e faaigoa e le tusi o Ioane o Anitikeriso, o tagata latou te omai e faaseseina lau molimau ma lau tautinoga ma lou mau i totonu o lou aiga. Fai mai le mataupu fuaiupu muamua lena e i ai le tala faapea a Ioane, aua tou te faalogo i agaga uma, ae tofotofo. O lona uiga o lea faamatalaga, ua silafia e le aposetolo le tele o le sau ma le agai mai o le taufaasese i le ola nei, ona o le fia maua le gafa. Fai mai lea o Ioane, aua tou te faalogo i ai, ae tofotofo. O agaga uma o e tautino o Iesu Keriso na liutino tagata ma afio mai i le lalolagi, o agaga na mai le Atua. A o agaga e le tautino na liutino tagata Iesu, o le anitikeriso lena. Te iloa oe o le mea lena o lo o ua tupu i le soifuaga nei. Tiga ona le tau le isi i le aiga, po o lona gafa i se suafa matai, a ua taumafai lava ina ia faaofiofi e faasese ai lau molimau. E oo lava i o tatou atunuu ua oo i palalagi ua faamatai, ae le au lona gafa po o lona toto i le siosiomaga o totonu o lo tatou aiga. Fai mai lea o le faamatalaga, o le sootaga o tatou ma Keriso po o le Atua, o le toto o Keriso. Lea e fai mai ai le Tusi Paia i le fuaiupu e 9, o le mea lava lenei ua faaalia mai ai le alofa o le Atua ia te i tatou, ina ua auina mai e le Atua lona Alo e toatasi i le lalolagi, ina ia tatou ola ai. O le toto lea o Iesu Keriso ua mafai ai ona tafaia faatasi ma le Atua ma avea ma maala tatou te fananau mai ai i Lona finagalo. O lona uiga la, o le toto i le soifuaga faale-tagata, o le sootaga lena o le tagata i le tagata. A o le toto i le soifuaga faale-Atua, o le toto o Keriso, lea e fai mai Ioane o le alofa. Fai mai le ta matua, le au pele, ia tatou fealofani. Aua e mai le Atua le alofa, o i latou uma o e alolofa, ua fanau mai i le Atua. Lou aiga e, e te fiu e lotu, e te fiu e tapuai i le Atua, a le moni lou alofa i le Atua ma lou alofa i le tagata, e le mafai ona avea oe ma suli o le Malo o Keriso. Fai mai le manatu muamua, ia iloa le Atua i lou ola. Te iloa oe le mea lea e tupu nei i lo tatou soifuaga, aemaise lava le va o ulugalii. A oo ina leaga se tamaitiiti ona faapea lea o le tina, e soo uma ia te oe le tama. Ae a oo ina lelei ona fai mai lea, e soo uma ia te au le lelei o tamaiti. Ae ou te manao e faailoa ia te oe, o le soo lea e finagalo ai le Atua, o le fanau i totonu o le alofa. Ia tumu oe i le alofa, ona avea lea o oe ma fanau a le Atua, ona e soo lea i le Atua, pe e te soo foi ia Iesu Keriso. O le mea lea o le tala, soo uma lava ia te au. O le finagalo lea o le Atua la e manao ai i lana fanau, e pei ona lapatai mai Ioane ina ia e tumau i lou faatuatua ia Iesu Keriso ma moni le alofa ia te Ia. Ia e fanau mai i le alofa e ala i lou osiosi o le fealofani i le va o le uso i le uso, matua i fanau, fanau i matua, oe ma lou aiga ma lou siosiomaga. Mea na la e fai mai ai, ia iloa le Atua i lou ola. E le mafai ona tatou vaai i le Atua e pei o le tala a le fuaiupu e 12. Fai mai le fuaiupu e 12, e le i vaaia lava le Atua e se tasi. A tatou fealofani, ua tumau le Atua i totonu ia te i tatou. O le ata vaaia lea o le Atua i lou soifua ma sou ola, o le alofa. E te fiu e nana o oe o le tagata alofa, e iloa lelei oe e le tagata soifua i le lalolagi nei, ou fofoga i le atagia ai o le alofa o le Atua. Fai mai le faamatalaga pe a tatou mafaufau i le galuega a Iesu, le tala i le Samaria agalelei. Fai mai e aga atu le faitaulaga ae vaai i le tagata la e fasia i le ala. Fai mai na ona vaai lava o le faitaulaga ona sui lea o le auala. Ae alu atu foi le Sa Levi fai mai ua alu atu matamata ona sui foi lea o le ala. Ou te manao e tau ia te oe, o aga ia a le aufailotu. E seasea se failotu ona alofa moni ia te oe. A alu atu le failotu po o le faitaulaga po o le Sa Levi o e manua i le ala, ou te manao e tau ia te oe, na te le faaolaina oe. Te iloa oe le alu punou la e alu ai le failotu. Talofa e. Pau lava lea o le gagana. Talofa e i si tama, talofa e i si teine, talofa e i si aiga, ae aunoa ma se faatinoina o le alofa. Fai mai lea o le tala a Iesu, sau le Samaria, ua vaai ma fusi, ua oso ma fusifusi se ma ave i le faletalimalo e tausi ai seia oo ina manuia. O le alofa lena la e manao ai le Atua. E le o tele ia galuega nai lo upu. Ou te lauga i le alofa. Le tele o faifeau ma tatou uma tatou te lauga i lea aso ma lea aso i le alofa. Ae a faatino e lo tatou ola, e le o mafai ona fai. Aisea? Na ona e ula lava i le pale o le faifeau, ae te le o fanau i le Atua. Na ona ou asoa lava o le faifeau, ae le o i ai se alofa i lou ola. Ae o le finagalo lena o le Atua o lea e aumai e Ioane mo i tatou, ina ia tatou tumau, ia fealofani i tatou, ia fanau i tatou i le Atua. Fai mai lea o le upu e pei ona tatou faitau ai i le Tusi Paia, o le Atua lava o le alofa ia. Lua, fai mai le isi faamatalaga lea i i, ia e vaai i le mamalu o le Atua. O lona uiga o lea faamatalaga, o le lapataiga lea a Ioane ia te oe ma au le kerisiano, ina ia tumu i tatou i le alofa, pe ina ia i ai i tatou i le aiga o le Atua o le alofa, ona tatou vaai lea i le mamalu o le Atua. Mamalu lena o le Atua la e talanoa ai Tanielu. Fai mai le faamatalaga a Tanielu, ua ou vaai i le Nofoalii ma le o tietie ai. O le upu lena le o tietie ai o la e faamatala, o le mai anamua lava ona aso. Fai mai Tanielu, ua ou vaai i le Nofoalii ma le o tietie ai, o le mai anamua ona aso. Fai mai le faamatalaga, e te vaai i le mamalu o le Atua pe afai tatou te alolofa, pe afai tatou te fealofani. Lua, e vaai atu Tanielu e ofu i ofusina. Ou te manao lava ina ia timai ma faamalosi ia te oe lou uso a kerisiano. Vaai oe ne i e le silasila i ofusina. Le mamalu o le Atua e faapupula i ai lou silafaga ma lau iloa ma lou soifua. O lou vaai lea i le mamalu o le Atua. Fai mai e ofu i ofusina. O lona lauao e pei o le lauulu, e pei o le fulufulu mamoe e lelei. O lona uiga o lea faamatalaga, e matautia le Atua. E matautia Iesu Keriso, o la e talanoa i ai Tanielu, o lo o ua nofo i le nofoa o le faamasinoga a le Atua. Fai mai lea o le tala, Nofoalii e pei o le afi mumu. Afai e pei o le afi mumu le Nofoalii o le Atua, o lona uiga e leai se mea leaga e latalata i ai. E leai foi se tagata leaga po o se le alofa e latalata i le Nofoalii o le Atua. Aisea? O le afi mumu. O le afi na te faaumatia le leaga ma le taufaasese. Fai mai lea o le isi faamatalaga na i ai, e fai oe ma ana auauna. Ekalesia ma i tatou, afai e fia avea oe ma auauna a Keriso, pe fia avea oe ma auauna a le Atua i lana faamasinoga, faatumu lou loto i le alofa. Faaavanoa lou loto e nofo ai Ieova o le alofa. Pea lea o le tala, e te faia le faamasinoga. La e faamatala e Tanielu fai mai e fofola tusi. A la e talanoa ai Ioane fai mai e fofola le tusi o le ola ma isi tusi. Tusi sa ou taua muamua, o le tusi o le ola, o le tusi faamanatu, o le tusi paia. O tusi ia e fai ai le faamasinoga o i tatou. O ai ona iloa o le avea o oe ma auauna o la e te uuina le tusi o le ola? Lona uiga o lea faamatalaga, fanau i le Atua i le alofa. Ia tumu oe i le alofa, ona e mautinoa lea ua e faia le faamasinoga. O le molimau o le faaaliga fai mai, e afio mai Iesu Keriso ma Lana au paia e faia le faamasinoga. Aisea? Aua o oe o le suli. Aua o oe o le gafa e au i le toto o Iesu Keriso na maligi mo oe ma au. Ua e taliaina. Ua e talia. Le sootaga lea o i tatou ma le Atua e fai ai i tatou ma ana fanau. E pei lava ona fai mai o le tusi o Ioane i le Evagelia. A o i latou uma o e talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na te avatu i ai lea manuia e fai ma fanau a le Atua. Na te avatu ia te oe le alofa, po o lona soifua ma lona ola, o oe le Atua e nofo i totonu ia te oe, e fai ai oe ma ana fanau. Tatou mafutaga, fai mai le ta matua, ia tatou fealofani, aua mai le Atua le alofa. O e alolofa i le Atua, fanau mai le Atua. A o le Tulafono lea na tuufaatasi ai e Iesu ana Tulafono. Alofa i le Atua i lou loto atoa, ma lou agaga atoa ma lou malosi atoa. Alofa foi i le lua te tuaoi, ia pei o oe ia te oe. Le ala lea o lona faalavaaau i le satauro. Le ala lea o lana fetalaiga Ia outou faia lenei mea ma faamanatuga ia te au, seia oo ina afio mai o ia. Ona o Iesu. Amene.